Parti. Comme il y a des hommes hyènes et des hommes panthères, je serai un homme juif. Un homme cavre, un homme hindou de Calcutta. Un homme de Harlem qui ne vote pas. L'homme famine, l'homme insulte, l'homme d'autrui. On pouvait à n'importe quel moment le saisir, le rouer de coups, le tuer, parfaitement le tuer, sans avoir de compte à rendre à personne, sans avoir d'excuses à présenter à personne. Un homme juif, un homme bougron, un chiot, un mendigo, mais est-ce qu'on tue le remords, beau comme la face des stupeurs d'une dame anglaise qui trouverait dans sa soupière un crâne de tantôt? Je retrouverai les secrets des grandes communications et des grandes combustions. Je dirai orage, je dirai fleuve, je dirai tornade, je dirai feuille, je dirai arbre. Je serai mouillé de toutes les pluies, humecté de toutes les rosées. Je roulerai comme du sang frénétique sur le courant lent de l'œil. Des mots en chevaux fous, en enfants frais en cailloux, en coups-feu, en vestiges de temples, en pierres précieuses assez loin pour décourager les mineurs. Qui ne me comprendrait pas, ne comprendrait pas davantage le rugissement du tigre. Et vous, fantômes, montez bleu chimie d'une forêt de bêtes traquées, des machines tordues, d'un jujubier de chair pourrie, d'un panier d'huîtres Dieu, d'un laxis de lanières découpées de la peau cisale d'une peau d'homme. J'aurai des mots assez vastes pour vous contenir de toi, et toi, terre tendue, terre saule. Terre au sexe levé vers le soleil, terre grand délire de la monture de Dieu. Terre sauvage montée des recès de la mer avec dans la bouche d'une touffe des cycropies. Terre dont je ne puis comparer la face couleuse qu'à la forêt vierge et folle que je souhaiterais pouvoir en guise de visage montrer aux yeux, indéchiffrer des hommes qui me suffirait d'une gorgée de ton lait giculi pour qu'en toi je découvre toujours à même distance, 1000 fois plus natal et doré d'un soleil qui n'entame nul prisme. La terre où tout est libre et fraternel, ma terre. Parti, mon cœur bruissait de générosité emphatique. Parti, j'arriverai lisse et jeune dans ce pays mien et je dirai à ce pays dont le limon entre dans la composition de ma chair. J'ai longtemps erré et je reviens vers la hideur désertée de vos plaies. Je viendrai à ce pays mien et je lui dirai, embrassez-moi sans crainte. Et si je ne sais que parler, c'est pour vous que je parlerai. Et je lui dirai encore, ma bouche sera la bouche des malheurs qui n'ont point de bouche. Ma voix, la liberté de celles qui s'affaissent au cachet du désespoir. Et venant, je me dirai à moi-même, et surtout mon corps aussi bien que mon âme, gardez-vous de croiser les bras en l'attitude stérile du spectateur. Car la vie n'est pas un spectacle, car une mer de douleur n'est pas un consensium, car un homme qui crie n'est pas un ours qui danse. Et voici que je suis venu, de nouveau cette vie clopinante devant moi. Non, pas cette vie. Cette mort sans sens ni piété. Cette mort où la grandeur piteusement échoue. L'éclatante petitesse de cette mort qui clopine de petitesse en petitesse. Cette pelletée de petitesse, de petite avidité sur le conquistador. Cette pelletée de petits larbins sur le grand sauvage. Cette pelletée de petits âmes sur les Caraïbes aux 3 âmes. Et toutes ces morts futiles absurdités sous l'éclaboussement de ma conscience ouverte tragique futilité éclairée de cette seule nocturne Luc et moi seul, brusque, celle de ce petit matin où fait le beau, l'apocalypse des monstres pluies, chavirer cette chaude élection de sang, des ruines et d'affaissement. Encore une option, une seule, mais de grâce une seule. Je n'ai pas le droit de calculer la vie à mon enfant, dis-je. De me réduire à ce petit rien ellipsoïdal qui tremble à 4 doigts au-dessus de ma ligne. Moi, homme, d'ainsi bouleverser la création, que je me comprenne entre l'attitude et la longitude. Au bout du petit matin, la malle s'offre de l'entêté désir. Les voici divisés des oasis fraîches,
de la fraternité, c'est rien pudique frise des chats durs sur ton horizon dru, trop su tressaille comme un géolier. Ton dernier triomphe, corbeau tenace de la trahison. Ce qui est à moi, c'est quelques milliers de mortiférés qui tournent en rond dans la calebasse d'une île, et ce qui est à moi, l'archipel arqué comme le désir inquiet de se nier. On dirait une anxiété maternelle pour protéger la ténité plus délicate qui sépare l'une de l'autre Amérique. Et ces flancs qui sécrètent pour l'Europe la bonne liqueur du Gulf Stream, et l'un des deux versants d'incandescence entre quoi l'équateur funambule vers l'Afrique. Et mon île non clôture, sa claire audace debout à l'arrière de cette Polynésie. Devant elle, la Guadeloupe fendue en deux de sa raie dorsale et de même misère que nous. Haïti, où la négritude s'est mise debout pour la première fois et dit qu'elle croyait en son humanité, et la comique petite queue de la Floride, d'où des nègres s'achève la strangulation. Et l'Afrique gigantesquement chenillant jusqu'aux pieds hispaniques de l'Europe. Sa nudité où la mort fauche à large andin. Et je me dis Bordeaux, et Nantes, et Liverpool, et New York, et San Francisco. Pas un bout de ce monde qui ne porte mon empreinte digitale et mon calcanéum sur le dos des gratte-ciel et ma grâce dans le sentiment des gerbes. Qui peut se vanter d'avoir mieux que moi? Virginie, Tennessee, Georgie, Alabama? Pétrifaction montueuse des révoltes inopérantes. Marée des sangs putriques, trompette absolument bouchée, terre rouge, terre sanguine, terre consanguine.